atum si raipi thiplo longle. Hala ke Kheroni atum. High Court pulo CEM aphan, la Paramanando Gupta atum aphan phluk ra Sarthe Phangcho aphan longle pithudet non. Kangtang ong te hedi, pi-et nangpo. Kangduk ong si High Court order do seta pi-un-edetlo. Kaphere en thuetlo. No. No, ilitum CEM ate. CEM, minister, MLA, MP atum ta EM atum ta klem pher thaklo ponsi. Mai, opposition order nangpithudetlo ma. Pu, kamatha kesunglo nelitum ke. Bapa, lapu. Non ta ilitum High Court pen order vanlo. Alanglitum klemkledet apotsi. Ilitum longpen kephlok seta klemkledet apotsi. Batai batai nelitum memorandum pilo, aniyom ateng pen, a-rule ateng pen, batai phli nelitum pidetlo, batai kethom pini sa, batai phli memorandum pidetlo. Seta alanglitum klemkledetlo. Lasi nelitum High Court damlo. High Court damlo. Je la council aphan order pitu, law kaselamji aphan, council election kapitu, voter list kaselamji aphan. Order, law selam nangji pura order pitu pusi nelitum council along damlo. Lapen nelitum pulo, lake thik lo, pule nelitum pulo. Lake ningkan isi aphan achok anat ke, pulo. Amatsi hedi kedam ardi ke pilo. Arnisi ta neli thanlo, atumi ta thanlo. Seta pho mo esomar atum aphan kethan nangji. Nelitum ta dunlo, neli, lapen Samson Teron, lapen Dhormo Sing Teron, nelitum dunlo. Ha aling si ingni dun phronglo. Badi apot lake KP apot jo, court number 1 ke lake Constitution Bench apot jo. Ha aling si itum ta dun phronglo. Hala ta nelitum advocate atum ke lake Manas Soronia akehai, lapen neli sopo Arkoi Ingti Kathar, labang hini si hadak dodunlo laso arni ke, lapen akaprek kaprek ke dopiklo, bang atum abang ke council pen ta chetoidunlo, la nelitum application nangkapa-reject detji aphan council pen ta advocate chetoidunlo, komatne Bhuyan pu. Deka ma Bhuyan ma. Deka ta. Acha. Latum aphan chetoidunlo. Lapen chief, nelitum a-application longlo pen Chief Justice pilo pu. Langsi hedi. Aha, pu da, pu. Nangtum pu. Ningkan 50 aphrangsi kevang nangji, non kevang pi apotlo. Pu, nelitum aphan nai pu. Karbi atum lapu helo ma. Pu. Ningkan 50 aphrangsi kevang nangji, nonsi kevang kopi apotlo. Lasi nelitum pulo, nelitum advocate atum pulo, sir, nelitum ke tribal thekthedet apotsi, nelitum ke non vangrong. Mai tema, tribal seta ningkan 50 nangji ma ho, pada putu, Chief Justice la. Ako inek lo, akam ke yo. Nanglitum labang recorded lo mene, anta he lake. Lasi hedi anke nelitum te arnam kardom lo hok na. Adhormo methang methang adhormo ateng si arnam kardom kori arnam kardom lo, arnam kardom lo, kardom lo, chuningri lo arnam. Anke hedi third time, fourth time nangkarju, arju thulo. Commission, hala Chief Justice abang kopu mati lason ke. Amat nelitum advocate aphan abang arnam nangperidunlo jo, tot khan nak jo peridun. Amat kopilo nelitum advocate abang ipu. Sir, nelitum ke tribal apotsi nelitum ke thekthedetlo. Seta ha kethek atum ta klemkledetlo sir. Ai ha kethek atum pulote matlo. Dak kipu ke governor. Governor ta klemkledetlo. Governor si lang nangji pu ke la-o. Lapen chief minister lo. Hill area minister lo. Chief secretary lo. Commissioner lo. Principal secretary lo. Secretary atum an lo. Kethek atum an lo. Halatum ta klemkledetlo. EM atum, CEM atum ta klemkledetlo. Kethek pu krong atum. Jo, alam. Lasi Chief Justice akroidetlo, baru. Chok lote, pusi nelitum adorkhasto dengdetlo. Dengdetlo, anke to nangpatikdar do, hala council abang ke moheta, ulai lo moheta, sedang anke a-case nanglelo, ha 2018 aningkan, chuninglo, 2018 aningkan,